yan dadi tunas, waké apang maan ja bareng-bareng srata satia ngajak leluhur. Wiréh waké dot ja nulat pamargin Sang Yudistira, kadi tutur suarga rahana parwa cerita. Éngkén to, Man? Ida Sang Yudistira sing ledang polih genah suarga padidi, sementara semeton lan leluhur Idané makejang kacingak maguyang di neraka. Tur las lantas Ida nyeburang raga ka neraka, apang maan ja matunggilan sareng semeton. Yén cai bakal ngomongang satia, to mara saja satia sujati, tawang cai. Eh, Ketut Baram ada dini. Hah? Nyén adané sangut jani, Kak? Anu, Man, I Ketut Baram, Man, I Nyoman sing nawang? Masa, Ngut? Dadi waké baang cai kanti ketinggalan kereta. Dong dugasé nganti adan, cai sing misi upacara khusus. Misi undang-undang nyama braya gitu lah misalnya. Upacara apa, Man? Anu kan upacara pemberian gelar itu. Kan apang nyak berkesan penuh sensasi, apang nyak berkesan nuansa spiritual lah. Ento kan tonggak sejarah dalam hidup cainé to, Ngut. Ingut bin bakat orang. Nyén adan cainé jani? Anu, Man, I Ketut Baram, Man. Ento suba, sing misi upacara khusus. Anu, Man, icang kapok. Utang icang dugas mayadnya pidan duén tondén lunas. Nguda buin icang ngaé pakéweh. Né aget icang maan bedik insentif dari jasa penjualan buku oleh guru pembimbing icangé. Yén sing kéto meh bisa icang nyleketek, mati clekek-clekek, ulian sing ngleklek-ngleklek, Man. Makané icang jani oréné rajin ngadep buku tekén guru pembimbing icangé. Di samping ento, Man. Engkén? Anu, adan ento anak adan ané manggo di komunitas penekun Weda duén to, Man. Adan ento nak adan pemberian guru pembimbing icangé to. Oh, kéto. Perhatian pesan guru pembimbing cainé to. Yén unduk ento sing perlu buin raguang, Man. Jelék bencang orang, Man. Kayang jalan menuju sorga, kayang cang mati prajaya, Man. Mih, men kunci swargané sing baanga cai? Aduh, Nyoman guyu kéto, Man. Icang ngomong serius né. Sing ja guyu, Po. Men di KTP lan ijazah cainé maganti masih adan cainé. Berarti adan ané gaén tekén raman cainé uli cai dugas mara lekad to sing kanggoang cai to. Bukan icang sing nganggoang, Man. Ento kan adan diberikan oleh orang tua, wiréh ia melahirkan icang secara fisik. Men adan Balram. Atau Bob Balram itu? Ento nama diberikan oleh guru yang melahirkan icang secara pengetahuan rohani. Di ijazah lan KTP icangé, tetep ja masih icang madan I Ketut Sangut Anjasmara, Man. Baram itu kan hanya sekedar adan anu to, Man, anu apa adan to? Engkén mendik pencang orang to, Man. Adan anu, adan sekedar iseng-isengan lah, Man. Tapi nyatané icang kan sing pedih, Nyoman ngorang ngat-ngat ngut-ngut nyirit icang. Icang kan biasa-biasa gén. Cai termasuk jelema lengeh masih, Ngut. Kemudian cai ngaba adan iseng-isengan. Koné raga ajaina apang jadi jelema seken. Pacekéweh ban icang nyautin patakon Nyomané. Pokokné begitulah, Man. Anu, Mané Blong. Da suba adan ento sanget anggona masalah. Yang penting I Sangut, I Ketut Balram merasa nyaman ngaba adan ento. Jani kan jaman suba globalisasi adané, Man. Tur raosanga jaman kebebasan. Men? Jani anak Bali ané madan I Wayan Roberto, Ni Made Margareta, Ni Ketut Ayu Kristina kan suba biasa to, Man. To artiné, Man, anak Bali to welcome tekén perubahan. Wéh, welcome, welcome. Atau suba. Da ja adan Balram, Roberto, Margareta, Kristina, cara satuan pekaké. Men? Ulian perkembangan jaman jani, Man, anak Bali ané magama Hindu ada naik aji perlu jani, Man. Ah, Ketut Baram ada duén satuanga. Anak Hindu Bali naik aji engkén maksud Ketuté? Anu, Kak, kan kenyataanné jeg liu ja jani nyamané naik aji. Maksudné? Dugas cerik majerit bapa lan nanang tekén orang tuané. Men jani? Jeg sim salabin abrakadabra, Kak. Jeg suba kena pengaruh jaman globalisasi, jani suba ja majerit aji. Wiréh suba naik aji, ulian menék derajat, dadi anak agung aji atau ti aji. Tur rumahné jani suba liu berubah dadi jero, dadi puri. Pek yén unduk to ja, jeg fakta san satuan Ketut to, Tut. Anak kéto saja kenyataan jani liu di Bali. Ulian pengaruh zaman to mirip ngranang. Yan menurut waké ulian pengaruh zaman sing to ngranang, Kak. Men ulian apa to, Man? Wiréh kenyataané anak Bali, anak mula saja jani liu lahir di puri, Kak. Di puri dija maksud Mané, Man? Anu, Puri Raharja, Puri Bunda, kan di puri lahir to. Wéh, Man, puri ento adan rumah sakit to, Man. Men kan misi masih kata puri ngut I Balram. Tapi pisagan wakéné jani dong di puri masih ngoyong. Tapi sing misi punai aji. Di puri dija pisagan Mané ngoyong, Man? Anu, ada ngoyong di Puri Permai, ada ngoyong di Puri Gading, ada ngoyong di Puri Indah. Ha, jeg liu ja jani anak Bali ngoyong di puri ya. Tur puriné jeg liuan jani masih makacakan di Bali. Tuah ja jani anak anggo manahira. Anu, pipis i kuasa, yan suba liu ngelah pipis tur ngelah kekuasaan, i kocongan bisa menék dadi raja jani. To mara puri, sementara griya pun jani makacakan. Griya apa makacakan, Man? Griya Kencana, Griya Permata, Griya Loka, Griya Indah. Kan griya to. Jani tusing ja pandita duén malinggih di griya. Anak non Hindu pun bisa tidur di griya jani. Yang penting yan suba ngelah pipis. Ento suba madan warna-warna kehidupan, Man. Wiréh setiap zaman ngelah warnanya sendiri. Nikmatilah itu sebagai sebuah anugerah Tuhan. Apang tusing iraga malah stres ulian mikirin unduk ento. Pekak maluan idup tekén bena ajak dadua. Uli pekak cerik kanti pekak tua kéné liu unduk ané tepuk pekak. Tur liu perubahan-perubahan kehidupan ané rasayang pekak. Oh, sakéwala ada ané besik sing taén berubah. Men apa to, Kak? I manusa setata menginginkan kebahagiaan dalam hidupnya. Sakéwala carané manusa mencari kebahagiaan ento carané berbeda. Nah, carané manusa ané berbeda inilah yang sering diperdebatkan, bahkan dipertentangkan oleh manusia. Dadi kéto, Kak. Contohné kéné, Man. Ada anak matakon tekén pekak, "Kak, menurut pekak agama apa yang paling baik dan paling bagus di dunia ini?" Men jawaban pekaké? Pekak pasti jawab, "Agama Hindu Dresta Bali." Loh, ané icang yakin ini kan Hindu masih, Kak. Berarti jelek menurut Kak. Berarti pekak sudah sara adané merendahkan keyakinan lain. Loh, da nak Ketut énggal mamedih tur salah tampi. Pekak kan sing ada ngorang keyakinan baru Ketut itu jelek. Men, karena pekak meyakini agama Hindu nganggo Dresta Bali, makanya kan sing pelih pekak ngorang agama ané pekak yakinin to paling luung. Bukan berarti keyakinan yang lain jelek. Patuh cara Ketut takon tekang wanita. Maksudnya, siapa wanita yang paling cantik dunia ini? Ketut pasti ngorang istri Ketut yang paling cantik. Mara Ketut ngorang kéto, wajarkah I Eblong harus tersinggung dan merasa bahwa Ketut mengejek istrinya karena Ketut mengatakan istri Ketut paling cantik? Oh. Yan menurut waké patuh ja masih, kan jelas somah waké né paling cantik ngut I Balram. Masa somah cai raosang waké paling cantik, cai kan bisa malah cemburu ngajak waké nyanan. Makanya teruslah benya belajar menghargai perbedaan dalam hidup. Jeg kenyemin duén melihat apa yang terjadi, jeg pasti suba hidupé bakal damai.